sári tuáñra hoçé roila, decór bagan cúri tuáñra hoçé roila, decór bagan cúri tuáñra hoçé roila. Handi handi dhakar Arkanor bagan, Arkan. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík Me 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Aijja dua has better. Uggúa ede duanor mazé hosuar asé, idor thelai kessú loi faribá, jeans pant ókkol asé, 30 tiya. Ibá óilde duandarir alamot eri. Ar gonzi wagaira ókkol asé, 10 tiya, 20 tiya, 25 tiya. Becót mazé eriya. Ar pant 30 tiya de 25 tiya. Asli, brand asli. Yián óilde aijjar idor mouka loiyóre dua has better fúñti. Uggúa hóbor. Aijja foila cúrut onorá fotór mazé dekíba uggúa bou cóuk. Uggúa bou military tí dáiyoré neeli aigiyói de bou héinzo hoódde híba. Kende decótta thanor mazé neeli aigiyói de. Decóttaye decóttare marer. Ítara decóttaré sóoñl togiyé de héçe, decóttaré nosóoñli uldha mara forer en hoódde óile decóttar thanor mazé neeli aigiyói. Beci manúic bout aiccé de asé. Añí nofaródde beci asé. Aijja uggúa DVB r report, DVB r mazé Borma channel or híbattú uggúa interview ainné gura mikká. Bormar military r bou mu en hoiyóre zodi híbare dake, bou mu héinzo en hoiyóre taré dhakile bóle tattú corom lade. Kiyólla hédun crime goijjé de ítara en hoódde. Añáre Bormar military bou mu héinzo hoiyóre añáre nodhaikkó. Añáre de asé ene héinzo hoiyóre añár nam dóriyóre dhako. Interview mazé hoódde. Te ehón gorór ki, Bormar military re ficcé fiddiyóre aigiyós goi, ehón gorór ki, hóde decóttare training diddi. Decóttare ki gorí de? Training diddi. Decótta ókkolore prit óiye, decóttaye hóde añáre ziyán asóng de, ziyán añáre decóttaye de asé, fot ze durot de, añí hé durot. Uggúa sada fulic óile sada fulic, dui dait dile, ek dait dile, dait no dile, ful dile, zin de, decóttaye zendila de, añára endila kobul gorín na. Mogor decóttalla bóli ore military boinni, zodi decóttar nuksan hádde óile, ódode decóttar muúntu aiyóre tíaiyó. Decóttar nuksan hái no faribó. Military hoóde hínottí, military ham noóile oinno hame nosáñde. Aijja zibá niki NUG government baindé hítarattú training mastor, kéloinna mastor, keéngoríyore tai torika cíkai dibou, iínolla taráttu ki aná goi noforé, uggúa baáttu honó mikkáttu manúic aná goi noforé. Tará decóttu neillé de híine taráre hammán gorí der. Decóttu ziín neillé híine taráre foincáin dóre, nizor foincáin bái beradar arailla faraillare nizor training cíkai der. Bormar training. Héndilla. Rohingya koumottí endilla uggúa manúic nái, zibáye Bormar militaryt, Bormar hamot goillé, híntu neeliyóre aiyóre koumoré cíkai diyé logiyé nái. Kiyá nái de, añárar pordada giyói de ottór mazé tará mehénnot gorí ezzon, duizon, fañszon, hóde age aiccíl de no né? Mehénnot gorí tará golai no de. Kucíc no goré. Hóde age goillé ín uddá neelai diyé. Neelai de fán goríyoré mula, mulang hálka gorí faré de héng goríyoré tuáñra boi roila de, héinla goríyoré de asé, itar théla óite, itar théla óite, sorkari ham ka gorá foré. Añáttu 10 dun zobin asé, hán naikká héçe zaiyóre foriyar hotá fúna foré, reng hoi hoi hamot no golo de, aijja e hál óiye de. Añárar uggúa training doinna manúic nái. Age loi zoinna manúic nái. Honó mikkátti adá bekkín adá. Adá uddá no, sunni sára. Adá fora, adá moloi sáb, adá mastor sáb, adá bekkín adáttu baró hom. Hétolla añára honó ham ekkán kamel goríyo nofarí. Foóila cúrur modé kamel ham goittó saidé yían honnán, tuaiyóre ekkán dec azad goittó saidé, ekkán dec suaidé, dec saidé, kamel ham goittó saidé. Lekin añárar zoriya noó, kiyólla añárar zonom óiye adá. Añárar purbo zobana lóti adá ói aiccé dé. Beggín addainna ham, adá ói aiccé dé. Hétolla añáráttu ki noó, mukammal noó, pakka noó, ful noó. Honókkan ham mukammal gorí nofarí. Adáye gorí fari dé ódde. Addanottú báñgi zaibo goi dé yíanoré, addanottú cíkiyóre age zomana, hé. Addán cíki faillé, addanottú baró zodi addán. Eéne addán, héçe ói oddókor oddók. Sair borator ek borat cíki faillé uddé híin loi mastor. Ki karate ola só, mastor só, moloi só, fonna só, training ola só, military só, ze honó zatot mazé. Sair borator ek borat cíkiyóre guñça mastori dahádde. Tólla añára honó dhahottí bol faiyí dé, héndilla nái. Héndilla náibar óiye ki añárattí? Añára aijja Amerikar mazé uggúa dhoóñr miting goijjé. Sandra Bra goijjé. UN or mazé doroza bon gorí miting goijjé. Security Council or mazé. Ar Washington or mazé dhoóñr sai uggúa hortal goijjé. Zedún Bormar, ar de asé, ziín decóitta ókkol héçe asé híin, dhoóñr sai uggúa hortal goijjé. Ze hortalor mazé bicí manúic házir óiye, Rohingya engorí honó, Rohingyare honó uggúa luk fa no za, no hoóiyo. Zeçé za foré héçe de honó giyé honó zaibo de héen no. Zeçé za no foré, aiyé robong, aiyé robong tong gorédde bóle, oñl tinnúa deháiyoré, dekór bicí manúic. Zeçé zaiyóre, uggúa Rohingyar baibar ngoma cóhid óiye. Zalla ebok Rohingya buli hoiyóre ekkán full power diyóre, dase añárar manúic cóhid óiye en hoiyóre, zibá óibok. Cóhid óiye de íba zita. Añárar manúic cóhid óiye decólla buliyóre soóiya hortal gorédde, añárar manúic asé. Héen hoiyóre ekkán añára át tuli farir. Allaye íbare rahámot gorók. Hoiccá maifua. Tóile yián dekí añára yián hoitó saidde, zeçé zorurot foré héçe añára házir ói no fari. Netot goli, aiyé robong tong gorá foribó. Zoruri obosta salu gorá foribó, zoruri obosta ziyán asé, tinnúa. Kessú kemor mazé noya noya de asé, giya boinné, hítara ki gorédde, noya riportar boinné, noya bout dhoilla no boniló niya, añárattú de honó furan kessú nái. Tóile nizoré nize uggúa ekta kissú, bicí dhoóñr kissú, aññí bicí kissú gorí fari. Tin oñlor kimot buzós né? Fusár goré tokkor gorí maincótte. Afrikat zaisá, Amerikat zaisá, Yugoslaviyat zaisá, Ruwandar mazé zaisá, hítarar histori foriyóre aññí hoóidde. Maincór histori fori furai féler, nizor histori kiccú no zane. Maincór fonná foriyóre furai féler, nizor histori ziyán asé, yián tahátor sorat, akéri tolar mazé. Decór ekkán honó hál haliyotor hotá fusár gorí soóna, dáiyoré yíantu ekkuar bicí duré hoói no fari aññí. Bazi tará hoói faribó de, ítara de accíl de 78-or rifúzir mazé, añára eçé óiyi, índe honó añára no zaní. Te aijja eggúa zodi añárar foincá índore añára engorí cíkai di zaitam, e hálotot mazé añára no fori no zaitam boi. Foincá cíkka tóile mozbut óito. Zibá niki Amerikat hortal goijjé, hortalor mazé de asé bicí manúic ókkol dóra óiye, Cainar embasir muúntu zaiyóre, Borma embasir muúntu zaiyóre, bicí maincé hortal goijjé. Gorónor zoriya kiccú faida óiye né no hoddé yián fore buzá zaibó de. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.